RSUD Umbura Rameha, Waingapu. Etika saat Anda batuk atau bersin. Salam sehat. Jika batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Ketika memakai masker pada saat batuk atau bersin, gunakan tangan untuk menutup masker yang kita pakai, sehingga virus tidak menyebar melalui celah masker yang kita gunakan. Jika tisu tidak ada, maka gunakan lengan bagian dalam baju Anda saat batuk atau bersin. Bila masker terkena cairan lendir dari mulut atau hidung, segera buang masker ke dalam tempat sampah infeksius. Lakukan 6 langkah mencuci tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Gunakan masker bila sedang batuk atau pilek dan dimanapun kita bepergian, apalagi pada masa pandemi saat ini. Salam sehat dari kami.